2 1 ja 2 2 1 ja 2 2 2 ja 4 2 2 ja 4 2 3 ja 6 2 3 ja 6 2 4 ja 8 2 4 ja 8 2 5 ja 10 2 5 ja 10 2 6 ja 12 2 6 ja 12 2 7 ja 14 2 7 ja 14 2 8 ja 16 2 8 ja 16 2 9 ja 18 2 9 ja 18 2 10 ja 20 2 10 ja 20 2 1 ja 2 2 2 ja 4 2 3 ja 6 2 4 ja 8 2 5 ja 10 2 6 ja 12 2 7 ja 14 2 8 ja 16 2 9 ja 18 2 20 ja 20